Baahi ba sa tshositswe ke ditaba tsa batho ba bahlano ba hohotsweng ke metsi ha ba ne ba leka ho tshela mmila o neng o tletse. No re na le matsatsi a I6 re sena electricity wa bona ke ntho ya ngwe ke bothata ka mo le pula ina so ya re tshwenya bana le bona ba ya sekolong ba sa tlhapa. Baahi ba ipiletsa ho mmuso ho lokisa mebila le mabone hore ho be bobebe ho bona ho tsamaya maemong ana a mabe a lehodimo. In this community, we've got a lot of problems, especially when it comes to infrastructure. As you can see, we've got no roads, we've got no bridges. Our robots, most of the times, they don't work. We've got no water, sometimes we've got no electricity. Right now, there's no electricity here. Ha ho bonahale e ka pula e tla apoha haufinyane bekeng ena. Ba ditshebeletso tsa tshohanyetso Masepaleng wa Johannesburg ba hlokomedisa batho ba dulang dibakeng tse tlase ho ba sedi. Ka ho le leng ba ditshebeletso tsa tshohanyetso Tshwane ba fumane setopo sa monna eo se leng anwela nokeng ya Apis ka la bohlano le fetileng. O fumanwe ke lekala la sepolesa la K9 le la diqwidi tikolohong ya Vanderboom maobane Thapama. Ha re fetela Mpumalanga, dipula tsena tse matla di bakile tshenyo e kgolo bo masepaleng ba Nkomazi, Bushbuckridge le Mbombela. Mebila, marokgo le matlo a kwahetswe ke metsi. Meralo ya motheo ya Transnet senyehile hampe haholoholo seporo se ka Leboya Botjhabela se pakeng sa Limpopo le Mpumalanga. Ke batho ba babedi ba hlokahetseng mme ba bang ba bararo ba sa nyametse. Maemo a mabe haholo ka borwa ba Tekwane, Mbombela ho batho ba ahileng dibakeng tse tlase ba ileng ba iphapanyetsa tlhokomediso ya ho se ahi haufi le noka. Ha re phethela ka KwaZulu-Natal, lefapha la kopanelo ya puso le ditaba tsa marena le re bonyane ke batho ba bahlano ba seng ba hlokahetse ka lebaka la dipula tsena tse matla tse ntseng di tsholoha profenseng ena ha ba bang ba bangata ba hloka bodulo. Dibaka tse amehileng hampe ke tse welang tlasa masepala wa Cecayo, Zululand, Umkhanyakude le ditereke tsa Amajuba ka Leboya la KwaZulu-Natal. Ha ra batho ba hlokahetseng ke lesea le dikgwedi tse 2 la Newcastle. Mosadi ya dilemo tse 22 ya ileng a hoholwa ke metsi nakong eo a neng a leka ho tshela borokgo bo tlase Denhauser o ntse a eso fumanwe. Ha monna ya dilemo tse 52 yena a fumanwa hlokahetse haufi le Molatswana. Lefapha la kopanelo ya puso le ditaba tsa marena le re malapa a angweng ke dikgohola a fumantshitswe bodulo ba nakwana. Mme letona la Gauteng provinceng ena Bonyosi Thole Moloi o ile a etela Newcastle ho ya inusa ka nkgo ka tshenyo e teng.